Possibile che la ragni mammà? Papà, perché mi hai lasciato? Te ne venuto accussì? Appena aggio saputo è sciso 'o core dint' 'e calzettine, dint' 'a calzamaglia. 'O saccio papà, t'aggio fatto sempe accusà ca ca ogni volta stevo sempe azzeccato ca nun ascevo mai dint' 'a casa. Che m'ha fatto 'e ragnatele 'int' 'a mutanda. 'O dicive sempe papà ca Ca 'e responsabilità t'appenneva sempe, ma ma mo pecché m'hê mpiso tu? M'hê mpiso tu? Pecché m'hê mpiso papà? Nun ce posso credere papà, è cosa appena aggio saputo, aggio saputo aggio da fernì sotto e 'ncoppa papà, pure Daredevil, pure Daredevil, appena appena che ha saputo nun ce ha visto cchiù. I Fantastici Quattro, 'a cosa na poco ci veneva na cosa, 'a torcia, 'a torcia umana già pavata 'a luce perpetua e 'a donna invisibile già songo 'a tre ore ca nun se fa freddo, papà, nun se fa freddo. Pure Mister Fantastic è stato chiù là nu poco chiù elastico. Ah, già faccio chiù Wolverine sta comm' 'o pazzo. Ha detto che mo si mette a fa 'e scippi, si mette a fa. Ha detto pure si taglia 'e vene perché nun ce 'a fa, nun tene chiù 'a fatica, come fa? Pure Hulk, pure Hulk, Hulk ha detto che non si fida chiù, non si fida, Dopo che l'ha cacciato in euro papà con ogni giorno che la faccia verde Stan lì, stan lì Non ci posso pensare che se stai steso lì e non dai più Ncoppa a tutto quanto dice 'a verità sul Iron Man, ora che s'ha pigliato cchiù 'e pietto 'a situazione, oh chillo è proprio 'e fierro, come fa? Torre sta torre, mi sta mandando messaggi ogni 10 minuti, è nu martiello, bello e buono sono diventato vedova nera, eh, tutto steva buono, steva na quiete, bello e buono, 'a tempesta, a proposito ti saluto 'a tempesta. Aquaman nun 'a fernesce cchiù a chiagnere. Veramente stanno lì, stanno lì. Tu cari, ma stanno lì. La gente pure, chella è stata pure 'a capa toja, io nun t'aggio stato a sentì, tu bella e buona m'hê ditto ajere, m'hê ditto ma ma tengo na cosa 'ncapa, tengo nu dulore 'ncapa e zitto ma papà nun te fai cinema 'ncapa, chillo po' tu 'e carattere te faceva cinema 'ncapa, pecché invece nun t'aggio stato a sentì, ma chella è stata pure 'a colpa toja papà, io t'aggio ditto nun dà aurienza a Battimano, nun fa cinema cu Battimano, chillo sta porta malora, na porta tutto quanto, niente, niente, 'a capa tosta, papà. 95 anni, n'a poco eri addiventato pure tu nu supereroe, nun murivi cchiù, eri diventato immortale. Da grande potere deriva una grande responsabilità. Vaco, ma vaco a fuggire 'e palazzo. Ah, stanno lì, ah!